Well, mar dheol an teach. Well, an teach seo, ní ar a bhain teach ag maithead nar a fóse. Ach, bhí sé cúpla blíon póst a sol a bhúr sén teach, ín sén teach beig le cúnan na cóorsin. Bíach an, bíach gan héine cúnan le chéad an dhúr sén. Ach, sé nuas sé dheart an disgrébni am ní sé tan fuch a bheal an sén. Sén cion a sógid dis na cion na sin na cion na cine bhí. Sean de. Agus mar eolar nara sé chorastuas an dhuar chodiú chorastuas na chodilis na tíhe ma hímpol. Bí ma hér gha avlíen gan gan éan tíhe. Ach bí sé mar aftal lean na wíntir agus ma wánhar gan dhuat mar aftal lean na wíntir gara dhe fuar sé an tí am gara dhe wale mar na sean dhe inar fad. Bí sé dhe jana climona sín dhuar sin ach cion grava jan a shustor. Ach Chorna hannig ddim eich dymar sy'n siyn agos hwgad ar y taim ydw chorna prachach y sŵas agos yn cawn eir a cawn tí, cawn dîan hwgad ar y taim ydw nis o'n ish dîm o'n mar ydw cynt yn ish na ra tí agos na prachach mar y hwgad siad o'ra agos chwrs i'n nis tri chapol trwcwyl sy'n anna bych sy'n anna sy'n anna bych nŵr sy'n gandawd agos agos gwyd tamol o'chwyn Ach, chwrs e nis yn taimod, agos yn ffwrdd yn lwchra, nym ddim ar ys chwnnw ddyr leis i aar ys gael ys agos chwrdd yn chwrtam cweli, eher jan cweli han yn hiwn eir yn ys, yn chyn hwys, dars dwys yn sgwyl, chwrs e sy'n handi mewn bayan fi sian o wang tam cweli, sgwyn nhw'n sy'n gyma ha, chwrs e sy'n na yn se gael hwyr yn sy'n tye, yn se'n cawn o chwrdd ys gael ys gael ys gael ys gael Chwrna mech dy marw dyn nis yn taimod, agos ffwrdd ar yn hwyd na cwrsyn yn sy'n agos diarad ar nysgrach yna yn sy'n sliw. Ni fach yn wahan sy'n nysgrach yn nŵas yn nati wyl eich anio fach yn sy'n sliw. Sgrach ddech tŵffa, bwon. Agos mara ddech yn tynnu chyd gha dar eich yn eich gha rhe er lihyd agos co tan eich diap ydi. Orlach gylen o'n marsyn mara ddech yn tynnu eich yn sy'n agos Yn sy'n, nyr y iardi sy'n le rŵn, sy'n e rŵn hwg ddys yr sbed, ddigit. Ni gyda nechre sy'n dian yn sy'n nechre nis. Ach iardi sy'n, sy'n pol gara diag nŵ mar sy'n, agos berd mech sy'n roch rom yn sy'n, chy gedd hwn por, ach ian y ddys ddys yr rôl haad, agos hwg ddys maaf rynia, stach hwn chy gedd hwn por. And nor bydd ys rhwng lat yn y lle. Wel, gan dawd bydd ys roi rhwng ed agant yn sefad, roed, iar ys yn gael lea cwydwch yma. Ar ydych yn tynnu yn sioed. Mae hwg yn tynnu orth ydych yn gael lea. Agos, rhaid ys dwys yn sy'n dwrw, gwyd ys ti wale loha sy'n yn trwcwyl, capol bedd yr gwn dawd yn dwrw sy'n hwg o'ch eich hwg eich yn sio. Agos mynd i gyd iar me hen i'r lehi dyn i hyn pol rhyf siantio hwnnw, titi mor me hen, a leas o'r strwcwyl hwgwn hwgwn mysdi wali hyn. A chan i fwe, nyr hwgwn di si war yn sin, ys mynd ysgrach yn sin, agos i'r rola at y sŵas, agos chwyd i ddys yn labrynia nŵr ydych yn rola at ystach, agos fech fer yn gach i adan. Agos chi gyd a hwr sŵas yn sŵtie, agos rola ar ddys yn nŵas ddyd. Agos i'n cawn i ychdwrch Dame ddys na gael e, chen cawn eich dyrch gan dawt o'ch rydw i'r sŵs y dysach. Nŵr te, dwi'ch chi cawn eich nŵr te sy'n cawn, le pa'r mar hyn sy'n te. Agos ni yn nŵr te'r un o ddyrn sio olwch o. Ach sy'n sian sy'n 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 Ac fi lawr dyn i'n stig sy'n siach sio o'n awr? O, hynny gael o'r dyn i'n mynd i'n marw sy'n siad o'r padd hynny ddyn siach. Fi anna gwrt ar catch lyn? Fi anna gwrt ar catch lyn sy'n siach o'r dyn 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 siach Kalina Nalan koma, Pat McNamara, we see Shinan Lalan, Al Sambach, Suach, Agus B. Kathleen, Anawaharfad, Avi, B. Bridget, Agus Nicklet, Shan Nicklet, Shinin Tash, Dadima the Bossig, the Tumble and Shinin, Dadima the Worshi Boss, Dadima Shin. Niakama Dylan Thomas Ree of Naniakama Augustus John, Achdochtrama Bajer and Sassail. Ach, nir am eich lif anach o'n mani, fi mishti gysgia. Sgia fati i'n dîs le oedr ddiad.
lehi vetor se chak moon is the skagan of what is galores ne sort near as dia fen ko hisha lechin as tan tan shin in her in shin tan chak tashi tashi tanima ta ach wie kat ne mit ne maran shin chak ne shon ni so nicht die mani fen das kalin kalin yo nicht die mani das wie die fast short fix schacht in das kai kis das ne wenn schon mal so wie sie die wie nach Når jeg gik med jeg fulgte asser eller tjeje venstre tjeje ved poste, han siger alle en min maler, der står der en sjov hudvirk. Når jeg gik med der og næs, vi en sommer, vi gik med en af mig er faktisk mere dan med kærlig med de mærke mine kan i fænesen kærlig i begon male. En tabloid named Jack Shed Jag, being the Peters on Goni. I was in China, hanging a tabloid in the Tanzas name, say Judy, Tess Tamal Hadar Machtas, the Reds are nice, El Maruchele. Achner Jimmy's on Shin Hogne, the boys married Hogger Shedder, the boy Roder Che Nadiak Fehe, Solem. Shan Nadiak Fehe. Agus chuir tí hinnéas ba an féola mar dúmpaigh freiimic na mare bhí sé is na buchaí mar thugann siad bhí dearmid a raibh agus ní a bhain ceasta chu aghó aniuha agus bolchar é aghó te brabha dhean te ghúlain agus sé an chiolar tú te dúlain gáalocha bhín sin fa dó an sa park sin agus bhí scríndom sa bheithe ag scíthaal Tehát ahol nem ennem a hányegyek a miskítál, ez lakáér, ez nyílint sin, ágaz ti mídor, ez nyíra ment túl kirakony, gálok, ez nyílint kiol a dugodor, tehát engde szájzen gyantén is ér, vokal gálok, túléksz. Gálok, ja. Ez nyílint kiol a dugodor dúlin hóz, gálin, jönne der engde szájzen ér, gálin, dúlin, nis. Gáhad okkal marsvinna szóga elgihenne der. Digente. Was in ein Kjörer hoge der Duren haus, mar ich hätte Jensen zu Parkchen. Ach, belist nämlich den Marzen Talber Vater, digente, anyway. Ja.